Bonjou la Gwadloup, bonjou Lendépandans, Marigalant, lé Sent-Dézirad, Tè-dè-Ho, Tè-dè-Ba, lé zil di Nò, an ka pansé ke zot tout bien, ke sa ka alé. Sa ka fè on ti moman nou pa wè, éfektivman, pa rapò a kannaval-la, bon, ben, il a fallu laisser la place, la priorité au carnaval. É la, nou ka rivini, Mak, Kanal Mizik Ar é Kilti, en. Sé tou lé dimanch aprémidi, de 17 à 18 heures. Donk, émision-an ka koumansé toujou avek dé zenvité, dé zenvité de renom, en, piske an kay prézanté zot sa talè, piske déja, bon, alò, an ké pwofité, mwen fè voyé on bel bonjou pou lé mizisien di group Gwada Jazz, en, Phil Morbal, alias Chouba, Joseph Casimir, é Christophe Garin, Sylvain Joseph, Philippe Beauregard, Kapestérien, é Jonathan Jurien, bien évidaman, Luther François, ki sé on saksofonis entènasional, é ki ké an dépatman-la trè biento pou on touné CEDAC, Gwada Jazz ka fè la touné CEDAC. É donk, adan touné-lasa, ben, ni natirelman dé zenvité, dé moun ki an guest. É donk, yo ké fè on sipè pwogram, on sipè pwogram, en. Le vandrèdi 17 mas, yo ké o Sant Kiltirel Gérard Loquel, donk sa ka twouvé a Baie Mahault. Le samdi 18, yo ké a l'Auditorium a Bastè. Le dimanch 19, a 17 è, yo ké o Mémorial Act, en. Le jédi 23 mas, an ka ba zot sa an tjòkanblòk, kon yo ka di. Le jédi 23 mas, yo ké o Sant Kiltirel Robert Loyson, sa sé Le Moule. Donk, ké ni dé séans, on séans a 16 è, on séans a 20 è. Le vandrèdi 24, yo ké o Sant Kiltirel Sonis. É le samdi 25, a Marigalant, a Kaz Anri, a Sen-Lwi de Marigalant. É pou klotiré touné-lasa, le dimanch 26, o Casino du Gosier. Alò, an té ka di, nou ka risivwè dé moun si plato-la, kon dabitid, en. Donk, nou ni avè nou déja la directrice du foyer d'hébergement Le Champ Fleuri de la JSA, en, sé madam Baltide Valéry. Madame Baltide, bienvenue dans cette émission. Comment allez-vous ? Bonjour. Très bien, très bien. Donc, bonjour à tous les spectateurs et puis aux invités. C'est la forme, là ? Oui, bien sûr, puisque nous avons différents rendez-vous importants. Tout à fait. Donc, nous sommes obligés d'être prêts. D'accord. Et vous êtes donc accompagnée naturellement avec Louis Claudie, hein, éducatrice aussi à la JSA, à la JIPSA. D'accord. Donc, manzel, ou bien ? Wi, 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 sa kay, en. Sa, nou ka ba kò nou tibwen bann, tibwen, nou ka aktivé lé choz. Ben, wi, nou pa ni le chwa, nou sou la brèch, donk nou vini an fòs jòdi-la, sé pou nou palé de la JIPSA. É pou ban nou tout dékatman sa ou ka fè, é sa ou ja fè. Exactement. D'accord. Alors, nous avons aussi, dans le cadre de la restauration culinaire, ki di sa kon sa, hein, c'est la culture culinaire avec Bernie Martial. Bienvenue, Bernie. Je sais que tu n'aimes pas trop les caméras, mais enfin, ou la é ou ja la, donk ou ké rété. Ben wi, an la ké rété. Ou ja la, ou ké rété. Alors, Bernie, comment tu te portes ? Ben, je me porte bien. Tout va bien. Ça va, ça va ? Oui, oui, oui. Mé ou ké ban nou plis èsplikasion. Ok, ban plis èsplikasion. S'il vous plaît, merci. Ou ké ban nou tibwen plis èsplikasion toutalè, hein, sur tes activités. Oui. Nous savons que, avec cette histoire de Covid, c'était pas du tout, du tout, du tout évident. Ah non, c'était pas évident. Mé kon yo ka di, fanm tonbé pa dézèspéré. Yo pa dézèspéré. Yo pa dézèspéré, yo toujou ka ribondi. Yo ka ribondi. Yo ka ribondi. Ah, ben, c'est ça. Et c'est une qualité exceptionnelle, hein, ben, que possède justement Madame Martial qui est là avec nous. Et bien évidemment, qui est accompagnée par, je dirais, ki jan an pé di sa ? Mwen anvi di sa dan bel gran fransé, mé i pa dakò bel gran fransé-la, misié Goudy Eugène Gilles. Wi, prézan. Grand peintre plasticien devant l'Éternel. Bon, an pa sav si sé douvan Létènèl, mé douvan tablo-la, an ka débouyé, antouka. Wè, douvan tablo-la, sa kay a mèvèy. Wi, sa kay. Alò, ou ké èspliké nou osi poukwa ke ou la, paske an sav ke, bon, dayè, ou sòti adan on touné, ou ké èspliké nou ka i pasé an touné-lasa, ou té a lekstériè pandan kèlke tan, ou té a lekstériè, é donk, ou rèvin an péyi-la, mé an sav ke ou fè on sèten nonb d'aktivité. Donk, ou ké ban nou kèlke ti èsplikasion, dayè, an ké prèske anvi di'w, adan on ti moman, piske nou ké pati kouté on ti omaj ke nou fè, ke yo mandé an dè fè pou Wayne Shorter, ki, ou té konnet Wayne Shorter, non ? Pa vréman ? Non. Sé on saksofonis amériken ki té de pwomosion a Miles Davis, Herbie Hancock, Ron Carter, enfin, c'est un très grand de cette planète Terre, hein. un très grand artiste, musicien, saxophoniste, é nou ké kouté'y talè. Donk, ou kay ban nou adan on ti moman, apré ke nou kouté on ekstrè, jis on ti ekstrè, paske fò fè omaj-lasa à ce grand monsieur, é donk, ki sé on trè gran artis, é an sav ke tu défends, an fèt, ou ka défann kòz a lé zartis a 10 000 a lè, piske, bon, si sé pou palé de sa ou ja fè, sa ou ka fè concernant les artistes que tu essaies de booster, de défendre, et puis d'accompagner aussi tout un chacun concernant ton art, qui est la peinture. An ka vwè dé biten ke ou ka fè, mé an pa sav, fò pétèt monté on koté, anwo, an somè pou prézanté sé tablo-lasa, paske yo vrèman bèl, an ka di'w sa. Ah, mé bon, fo sa rété aksésib a tout moun, dans le sens où yo pé vwè'y. Donk, an pa sav si fò monté adan somè, mé an syèl konsa, tout moun ki pé vwè'y, yo pé aprésyé'y. Bravo. Donc, nous allons tout de suite faire cet hommage à ce monsieur, Ron Shelter, saxophoniste américain qui monté justement Filao. Et je profite aussi, par la même occasion, pou voyé on gran kenbé rèd, hein, à la famille Telchid à Kapèstè, piske yo kominiké mwen ke Sylviane osi, Telchid, ki té on mèt a mannyòk konsènan lang kréyòl, monté an Filao. É donk, ben, an ka voyé on gran, gran, gran kenbé rèd pou fanmi-la, pou lézami, lé paran, lé moun pwòch, hein, é kon di pa la, kèlkefwa sé zyé ki lach, mé nou tout sav ke sé on koté ke fò nou, inévitableman, fò nou tout pasé. Donk, kenbé fò, la fanmi Telchid du côté de Capesterre. É tout suit, nou kay kouté on ekstrè a gran misyé-lasa, misyé Wayne Shorter, saksofonis amériken, ki tiré révérans a'y. C'est parti. an èkstrè a Ray Charter, saksofonis amériken ki tiré rivren an sa, é donk sé té jis an ti koukou, an ti omaj. Donk, nou ka rèvin avè direktris du foyer d'hébergement Le Champ Fleuri de l'AJSA. Alò, sé madanm Baltide Valérie. Alò, rès Valérie. Wi, pa ni pwoblèm. Ka ou pé di nou konsènan déja Le Champ Fleuri de l'AJSPA, de l'AJPA ? Wi. Alò, fo sav ke l'AJPSA, sé an gwo antrèpriz gwadloupéyèn, é sa vé di Association Guadeloupéenne pour l'Insertion Sociale et Professionnelle des Adultes Handicapés. Donk nou adan le sektè médiko-sosial é nou ka pran an chaj pèsonn an sitiasion de andikap. Sé an asosiasion ki kréyé dépi 87, 84, é an 87, prèmié établisman-la, sé té ESAT, Établissement et Service d'aide par le Travail. Apré, i ni dot établisman ki vini, notaman le foyer d'hébergement, nou ni osi an maison d'accueil spécialisée, é nou ni osi la plus grosse entreprise adaptée de la Guadeloupe. Mé tout priz an chaj-la ka tounen alantou a pèsonn an sitiasion de andikap adilt. Donk nou ni osi bien défisian entélektièl, défisian psichik, twomatizé kranien, èvè défisians asosié. Vwala, donk jòdla, nou vini plis palé de foyers d'hébergement, ki sé an striktir ki ka fasilité laksèsion au logement autonome pou dé adilt ki, lajouné, yo an établissement et service d'aide par le travail. Donk, yo ka travay an milié pwotéjé. Yo ni diféran aktivité pwofésionèl, espas vè, kuizin, florikilti, vwala, sa ka tounen plis alantou a dé aktivité tip prestasion de sèvis. É établisman an nou, kon la yo fin travay lajouné, ében, yo ka rantré a kaz a yo. É nou, nou ka okipé nou de lojman ke de bayè sosio. Donk, nou ni an sit si La Pépinière, Baie-Mahault, é nou ni an sit osi si Fougas Petit Paris. Donk, an ka pwofité pou an salié tout lé kolèg du travail é tout sa ki o travay aktièlman, èvè lé zizajé osi, an ka voyé yo an bèl bonjou. Vwala, donk, établisman an nou ka fonksioné tout lanné. 365 jou, 365. Ni pa mal de moun adan òganizasion-la, janr konbien adan... Nou a 20 pwofésionèl. 20 pwofésionèl. É o nivo de lékip édikativ, i ni apéprè an kenzèn de pwofésionèl édikatif, ant sivéyan de nui, monitè édikatè, èd médiko-psikolojik é édikatè spésializé. É sa kòrèspon a konbien pasian ? Alò, pou lenstan, établisman an mwen ni an agréman de 33 rézidan. Donk, i ni 18 si Baie-Mahault é i ni 15 si Bastè. Vwala. É adan fonksion an nou, mision an nou, donk, sé de fasilité lépanouisman, mé tou sa ki ka konsèné osi lakonpagman sosial, akonpagman pwofésionèl, paske pou yo bien o travay, fodré yo bien osi an kò a yo, an tèt a yo. Donk, sé tout pati-lasa ke lé pwofésionèl de téren ka fè lajouné é lannuit osi avè lé sivéyan de nui. É nou ni, otravè de mision an nou, dé zatélié, dé zaktivité, dé pwojé pédagojik. É jisteman, nou ni an vi de pati o Sénégal. Wi, alò, mé jisteman, nou ka vin si sa toutswit, mé jis avan ke nou rivé la, an ka gadé tibwen aktivité a zòt, en, é zòt ka palé, an fèt, de pèmèt osi sé moun-la de dékouvè, de apropriyé yo tibwen plis de konésans a il-lasa, a la Gwadloup osi, paske ni onlo ki pa konnèt vréman péyi-la. Ben wi, sé sa nou ka rann nou kont. Sé pou sa ke ékip-la ka fè an gwo travay de dékouvèt. Donk, an ké lésé Man Louis palé de sa, paske i o kè de tou sa ke yo ka kréyé, ka inové alantou a sa, èvè lézòt kolaboratè. Mé sé vré ke nou ka fè yo dékouvè randoné, patisipasion a tou sa ki ka fèt an péyi-la kòm animasion kiltirèl. Ben, yo menm osi, yo ka mandé a se ke yo ka alé osi la, nou ka mennen yo Mémorial Arc, yo ja vwayajé, yo ja pran bato, wi, vwala. Alò, an ké pozé Man Louis. Alò, Man Louis, vou, ou édikatris, an menm tan, pétèt, ou ka fè de lanimasion osi, ou èspliké nou fonksion a'w vréman atravè son asosiasion, atravè asosiasion-la. Wi, wi, sé on asosiasion. L'AGIP, sa sé on asosiasion, kon nou té ka di. De lwa 1901, sé sa ? Wi, tout à fait, de la loi de 1901. É an fet, ében, wol an mwen, jisteman, sé d'édé sé moun-lasa a pwogrésé, sé d'édé yo a épanoui yo, en, atravè dé zaktivité, kon nou té ka di, en, notaman fè yo dékouvè la Gwadloup. Nou ni on aktivité spòtiv. Donk, nou ka fè épi yo fitness, nou ni on coach ki ka vin si plas, ki ka pèmet yo dè dépansé yo. Nou ka fè on atelié VAS, sétadi vie affective et sexuelle, paske la osi, yo bizwen dè seksualité a yo pou yo épanoui yo. Nou ka fè épi yo dé randoné pou yo dékouvè dé tras de la Guadeloupe, des vestiges. Nou ka fè épi yo dé tan de pawol pou yo pé èksprimé yo, di résanti a yo. É nou ka èspliké yo osi a kijan pou yo kréyé kotidien a yo, en, pou yo èt bien. Pa ègzanp, nou ka kréyé dé atelié de cuisine. Konsa, nou ka aprann yo a fè manjé. Paske pou ou pati, pou ou èt otonòm, fò ou kanmenm sav pran'w an chaj. Nou ka fè dé démach administrativ avè yo. É sé vré ke tan-la ké di vréman kout pou nou, pou mwen di tou sa nou ka fè, en. Wi, alò, ni on biten ki enpòtan, sé ke, wi, an vré ke zòt té ka éfektivman òganizé osi dé fwa kilinè. Adan sé fwa kilinè-la, èske sé yo ki ka mèt lanmen osi a la pat pou pé fè sé aktivité-la ? Alò, fò sav ke sé rézidan-la, lé rézidan ke nou ni anlè fwayé-la, sé vré ke sé dé défisian entélektièl é défisian psichik, avè twoub asosié kèlkefwa. Sé tout on ékip, en, ki ka okipé dè yo, en, paske a pa nou tousèl, nou ni dé patnè de travay kon dé psikiat, dé psikolog ki ka entèvini o CMP, en. Donk, dikou, yo, lè nou ka èspliké yo a kijan pou yo fè manjé, et cetera, pandan fwa kilinè-la, yo ka patisipé aktivman. Sé dé moun ki trè entérésan, en, kèlkefwa. Yo ka jis siprann nou adan fason a yo dè réponn, dè mété yo menm an avan. Donk, éfektivman, non sèlman ékip édikativ-la la pou édé yo, en, a pwogrésé, mé yo vréman pati prenant, yo trè volontè pou yo édé nou, en, paske éfektivman, nou té ni on fwa kilinè ki fèt le 10 désanm. É sé toujou an pèspektiv pou édé yo ay pli lwen, en, pou nou. Wi, é an vré, yonn osi té fèt le 18 février. Résaman, tout à fait. Alò, mé on kèstion ke an vlé pozé'w, sé kwa objektif a fwa kilinè-la ? Sé dè rékipéré lajan, dé fon, sé kwa ègzaktèman ? Alò, kon Mathilde té ka di toutalè-la, sé vré ke sé dé moun ki ni on stati, en, de travayè andikapé. Sa vé di ke yo pa ni onlo lajan. Nou prévi, dans le cadre, en, dé aktivité pédagojik an nou, lanné-lasa, dè fè yo pati dékouvè Sénégal. Poukwa Sénégal ? Paske pandan tout au long de lanné-la, en, nou ka fè dé réinion pou édé yo a pran konsians dè ki moun yo yé. É donk, nou fè on travay pou rètounen aux sources, kwa, en, é notaman le Sénégal. Donk, dikou, yo pa ni sifizaman lajan pou yo pati, paske sé on kou. Donk, sé vré ke tou sa nou ka fè épi yo la, sa pa sifizan. Sa pa sifizan, yo ni trè pé dajan, yo ka éparnyé, en, pou yo pati, mé yo pa ni asé. Donk, sé adan sans-lasa ke nou ka fè dé évènman, en, pou édé yo. Nou bien vwè, sé ke zòt ni on déjeuner le 16 mars, on déjeuner en musique, nou ké rèvini si sa toutalè. On kèstion jis pou lé téléspektatè bien konprann, sé kwa MDPH ? Alò, sé la Maison départementale des personnes handicapées. Wi. Donk, tout sé moun-la ki ka vin adan établisman nou, yo oblijé fè dé fòmalité administrativ é notaman dépozé on dosié a la MDPH pou yo ni on rèkonésans an kalité dè travayè andikapé, é dè ni osi notifikasion pou yo pé admèt adan établisman nou. Vwala, donk, sé la maison, en, ki ka vréman jéré tout lé dosié, ki ka trété tout demann spésifik a sé moun an sitiasion dè andikap, pou jistèman ke yo pé èt oryanté adan dé striktir ki ka korèsponn a pwofil a yo. Bien. Alò, nou ké rèvin toutalè si pwogramasion a déjeuner-lasa, piske, bon, fò nou pasé lapawòl a misié Gilles Eugène, alias Goudy, gran plastisien, pent douvan Létènèl, i ka di i pa sav sé douvan Létènèl. Mé an sav sa ke i ka fè sa bèl. Alò, Gilles, an sav ke résaman, an té risivwa'w lanné pasé, ou di mwen ou té ka pati fè on vwayaj, a on moman doné. Kijan sa pasé é ka ou fè an réalité ? Ében, Adan aktivité an mwen, ni pliziè biten an ka fè. Éfektivman, nou té ka travay si miz an plas a Sodavi an Gwadloup. Entre autres, à part des travaux, à aider les artistes au niveau syndical et tout ça. Mé paralèlman, mwen, an ka dévlopé karyè an mwen osi. Donk, dan diféran òganizasion nasional ou entènasional. É donk, an té oblijé pati pou pé travay si karyè an mwen aprézan. Sétadi ke dans le Centre français de la couleur, par exemple, otila nou ka travay avè sé dé chèchè du CNRS, des anciens de l'ENSBA, dé mèt a mannyòk adan domèn a yo, dé chèchè adan diféran domèn, mé sirtou otou de la koulè é dé matéryo. Donk la, nou té ka travay si on magazin, suit a on konférans ke nou fè alantou a l'harmonie des couleurs. Donk magazin-lasa ké sòti disi fen mas, é ké prézanté au musée de la Monnaie, paske nou ni on évènman la, mé mwen an pé ké la. I té ni osi, donk, kon ou di, sé pliziè, paske, donk, i ni Centre français de la couleur, an ka travay osi avè Le Pays, sé on òganism ki a Vaulx-en-Velin, si Lyon, é ki ka sanblé l'ensemble des associations lyonnaises, é nou kay travay avè l'ensemble des associations françaises, y compris Guadeloupe et Afrique, si la mémoire, pas simplement de la traite, ni de l'esclavage, mais de tout sa ke nou té yé, de tout sa ke nou yé, de tout sa nou kay fè avè'y, pou nou sòti adan larèl-la, komémorasion, nou fè on dat épi sa fini. Donk nou ka travay si on pwojé si 2, 3 an. Donk fòséman ké ni la Gwadloup entégré adan osi, ké ni Lafrik entégré adan, paske nou souvan ka palé de Sénégal é de Gorée, mé il faut savoir que sa pa té ni le port le plus important pour la traite, é té ni anlo dòt pò pou la traite en Afrique. Donk sé tou sa nou kay fè avè lé skolè, lé inivèsitè é tou sa, pandan si 2 an. Tout à fait. Jiska, avan nou alé di koté de la, pou rèvin avè'w tout de suite, an té vlé pozé, alò, ou rèvin, éfektivman, é donk, ou ka donné'w aktièlman a des activités de peinture en termes de décoration. Ben wi, sétadi ke mwen toujou travay avè lé zantrepriz lokal, ki sé fè dé zèkspo pou entérésé yo, pou ke sa aksésib o piblik osi. É la, an ka travay avè restoran La Route du Rhum pou rilansé aktivité a restoran-la o sérié. Alò, konkrètman, on kèstion asé dirèk. Konkrètman, ka ou ka fè jòdla La Route du Rhum ? Ében la, an ka rèfè on dékò, an ka préparé on bèl frèsk ke nou ké inogiré owa le 17 mas. Donk, an pé ké dévwalé tout biten, mé sé pa senpleman on penti, en. Eskizé mwen, an pa mandé'w dévwalé tout biten, mé ben, ou ni ké di nou sa talè, manman, sa ké di nou. Wi, i ké ba zòt rèstan-la. Fò nou ké, alò, sa an ka pwopozé'w, an sav ke tini osi on kolaboratè ke ou an kontak avè, misié Tioulé, wi, é ki ka on pé osi, ki on pé konsèy, ka gadé, ki ni on vizion si sa. É zòt ka travay an fèt an binòm, dapré sa an konprann. Wi, nou ka travay an binòm. Donk, sa an ka pwopozé'w, nou ka fè on ti tounen viré di koté de la pub, piske lè-la rivé, é nou ka rèvin pou nou kontinié, é pou nou kontinié a byen pòté enfòmasion a sa ke Mèt Goudy, artis pent, ka fè. Paske an ké pasé gadé sa, é moun ja koumansé palé de sa ou ka fè la la. Donk, an ka pansé ke ou dwèt bay lavwa yonndé koté, é sa pétèt trè, trè entérésan. Alò, zòt ki konnèt Goudy, zòt ki, an tout éta de kòz, apré tout èsplikasion nou ké bay talè konsènan lé travo ke i ka fè a La Route du Rhum, é kijan, sa di ou ka fè on jan de relookaj total. Wi, sé on jan de relookaj, mé frèsk-la ké on frèsk ka palé de listwa. OK, dakò. Vwala. É apré, sa ka tonbé byen, piske La Route du Rhum, sé tout on istwa osi. Bon, alò, nou ka di koté de la pub, nou ka rèvin tout de suite avèk Goudy é lézòt envité é Bernie Martial. Donk, piblisité, i pati. Ében, nou rèvwala, nou ja la. Sé byen sa, ben, Mizik, Ar é Kilti, Makanal, sé tou lé dimanch aprémidi avèk nos invités. Alò, ni on mèt a mannyòk ki rèjwenn nou. Nou ké rèpati avè Mèt Goudy pou nou pé èspliké konvènableman c'est quoi ce projet de... Goudy, tu me disais tout à l'heure, c'est une page d'histoire, en fait, que tu es en train de... Ah ben ouais, paske la, sé... Di nou sa byen, ouais. Wi, paske la, nou ka itilizé l'art adan tout dimansion kiltirel é patrimonial a'y. Donk, nou ka réalizé on fresk ki... Eske piblik-la pé vizité sa, fo atann inogirasion-an ? Sétadi ke si yo vin manjé, yo ké vwè ke an ka travay, paske an ka travay an live. Mé sinon, i ké ni on inogirasion pou prézanté sa bien, paske sé, ankò an di'w talè-la, an pa senpleman on penti, paske restoran-lasa a la Route du Rhum, sé on patrimwàn a péyi Gwadloup, é penti-lasa kay ankré restoran-la an patrimwàn-la, é ouvè'y si tout dimansion kiltirel a'y. Alò, ou pa anvi di nou on ti mo konsènan tématik a penti-la ? Ben, tématik a penti-la, sé istwa a la Route du Rhum, mé pa la Route du Rhum senpleman antrè Sen-Malo é Gwadloup, paske ni plen lilèt alantou an nou ka fè wonm osi. Ka fè wonm. Mé sa ka rivé'w dè pran fé dè tanzantan. Wi, bien si, sof lè an ka travay. Sof lè ou ka travay. Sé bien. Alò, Bernie, ou sé on patwòn satisfèt pa rapò a envestisman a Goudy ki désidé dè di, bon, a ben, mi sé sa ke fo fè, suit a tout péripési dè Covid, et cetera, fermeture par Covid, et cetera, paske an ka raplé ke ou sé on restorantris, ke ou ka véikilé l'art culinaire, an fet, en, é pwobableman yo ka fè onlo bon biten koté'w. A ben wi, yo ka fè onlo bon biten. Eske yo ka fè sa avek dé pwodui kréyol ? Nou ka travay anlo pwodui kréyol. Friyapen osi ? Friyapen, bannann, patat, vyann, ben, tout sa ki kréyol, paske pou mwen, nou ka viv adan on péyi, nou dwa itilizé pwodui a'y. Alò, nou ka fè on gwo travay si sa. Alò, di nou dé ti mo si la Route du Rhum menm, piske, bon, an fet, an déwò dé pwodui, ka zò ka fè, si ni animasion, sav ke si ou lé ni on pwojé ki palé nou talè dè tou sa. Nou, restoran-an rété fèmé on bon moman, rété on bon moman fèmé. É la, nou ka éséyé dè rilansé. É nou vlé rilansé avè on pwojé avè Goudy. Nou vlé rilansé avè animasion mizikal. Nou vlé rilansé osi avè la kuizin kréyol ke nou vlé mété an avan. Wè, sa vé di fè on jan dè kuizin kréyol gastronomik, pétet, non ? Gastronomik, é plis ou mwen gastronomik, wi. An kuizin métisé. Métisé, dakò. Kon la Gwadloup. La Gwadloup, ou ka twouvé tout jan dè kalité moun. Wi, Chabèz, Endyen, tout kalité biten. Alò, sé konsa, la Route du Rhum, nou vlé mété an avan pou nou plè tout moun, kwa. Wè, sétadi twouvé on altènativ pou ke lè on moun vin manjé la, ke yo di ke yo manjé bien, mé yo manjé pétet on biten ki pétet diféran. On biten ki diféran. Ki ka fè la diférans. I ka fè la diférans, paske la nou yé la, pa ni anlo établisman ki ka kuiziné kréyol. Yo ka fè on ti mélanj, mé yo pa ka fè vréman kréyol. Nou, nou an Marina la. A, la Marina, dakò. Alò, lefèt ke nou an Marina la, an Marina la, nou ni anlo konkiran, ni anlo restoran. Mé pa ni pon restoran vréman ki pé di ke sé on restoran kréyol. Ki spésialité a zot jòdla menm ? Ki spésialité ? Ki biten, pa egzanp, an ka pran on egzanp. Mwen, an bien enmé manjé on bon biten, an ka di défwa, mé an ka ay on koté, lè an sav, lè an kay la, an ké twouvé sa. Ki biten, Bernie, ke ou pé, paske lontan ou dan pwofésion-la, ka ou pé di nou jòdla, di nou dé, twa biten ki pé vréman, moun-la ki a kaz a'y la ka gadé émision-la, ka di, po, a ben, tyen, fò an pasé koté Bernie. A ben, nou, nou ka travay kréyol, alò nou ka fè trè souvan, ou konnet le filé vivano sos passion. Wi. Sé trè agréyab a manjé. Nou ka mélanjé sikré é salé. A, osi, on pé konm lé Kanadyen, alò. Wi. Nou ka fè du magret de canard au miel. Wè. Nou ka fè koubouyon vivano, koubouyon chat, ou on pwason griyé. Wè. Tou sa ka fè pati a kat an nou. Wè. Ében, eske, a pati dè nouvo pwojé-lasa, eske zot ni an prévizion, eske ou ni an prévizion, ou chef a, ou ni an prévizion dè pòté dé biten, pétet, an pa konnet. Wi. Pa egzanp, anfen, eskiz mwen, adan on restoran, moun di mwen ke i kay met adò an kat a'y. Ki moun isi-a ki konnet adò ? Ou konnet adò ? Ou konnet adò ? Ou konnet adò, ou di ? Wi, sé on variété aziyan. Bon, a pa ziyanm, sé a dwèt. Paske i ka pousé anlè. A, wè, vwala. Wè, ziyanm atè-la, mé li, sé an ram i ka pousé, wi, sé an ram. Paske ni tèlman pwodui aktyèlman la, an Gwadloup, ke nou pa ka itilizé. Wi, ki ka sòti au fur et à mesure ke nou ka dékouvè ke sé pwodui moun ka manjé. Paske ni sèten biten nou pa té ka manjé. Nou pa té ka itilizé. Itilizé, mé nou... Wi. Bon, nou pa té ka itilizé. Ni anlo pwodui nou pa té ka itilizé. Alè, moun ka itilizé tout biten, mé gadé moun ka fè ji èvè bougenvilié, flè a bougenvilié. Wè. Avan, ou té di an moun, moun ka fè ji èvè flè a bougenvilié, i té di'w non pwoblèm. Wè, mé avan sa, yo té ka di nou, pa manjé fig jòn la paske nou cho, i ké fè nou mal. Vwala, bon. É zannanna-la osi, yo té ka di konsa, pa manjé, pa manjé. Alò, si ou lé, wi, ban lapawòl, si ou lé, ban lapawòl, piske, alò, ki nouvèl a'w, si ou lé, déja, vou? Oubyen, alò, ou adan pwojé-la avèk Goudi, piske zò désidé dè mennen an biten komen. Kijan vou ka vwè sa, laspè piktiral, penti, kijan ou ka vwè sa? Èske sé on biten ki ka, anfen, i ka akwoché'w, piske zò établi pwojé-la. Mé ki plézi ke ou ka pran vrèman a mennen on tèl pwojé? Paske sé on biten sèryé, sa. Ben, on biten trè sèryé. Sa pou raplé, sé ke la Route du Rhum, sé prèmyé batiman yo konstwi si marina-la. Pa té ni ayen. Sé prèmyé batiman yo konstwi si marina pou prèmyé édisyon a konpétisyon spòtif la. Donk, sé on batiman ki chajé kiltirèlman, istorikman. I vré, tout sé venkè-la. Mé kèlkèpa, fò té rètrasé istwa-lasa dè fason, an té pé di, artistik. É sèl moun an té pé kriyé pou sa, sé Goudi avè tout talan-la ke nou konnèt li la. Wè. Donk, atravè frèsk-la i kay fè la, i kay rèlaté tout istwa la Route du Rhum, an pasan pa konpétisyon-la, tout lé zil a koté i ka fonksyoné avè'y, tout lé moun a la kapitènri pasé pa la, tout lé chanpyon. Donk, Goudi ni on art ki adan'y, ki sé li sèlman, kon i ka di, sa i vé fè an tèt a'y, é i sav sa i vé fè, é lè ou pozé on kèsyon, i ka di'w, èske ou sé on détèktiv privé? Èske sé voyé voyé'w? Paske lè Goudi ka penn, sa fénoménal. Goudi ka penn san soulyé. Wè, déja, non, i an kontak, c'est l'appel du sol, ça s'appelle. I pé pa penn avan soulyé an pyé a'y. É an té ka gadé yè, nou mété on ti mòso mizik, mé mété i ka dansé pandan i ka penn. É sa i ka fè la, an ritm avè mizik-la i ka kouté la. Donk, Goudi, an fèt, on jan dè happening. Vwala. Donk, an fèt, lidé an nou, sé rètrasé on gran paj a listwa dépi 78, ki ékri avè rèstoran-lasa é avè konpétisyon-lasa, paske konpétisyon-la é rèstoran-la, yo lyé. Anfen, sé mizik, penti, é spò. Spò, vwala. É vi ke batiman-lasa sé on batiman istorik chajé, ki chajé avè on istwa, avè kilti, nou, sa nou vé fè, nouvèl jénérasyon, jénérasyon Route du Rhum-lasa, sé atravè lar, lakilti, sé rèlansé rèstoran-lasa. Paske ou ni la rèstorasyon ki an ar kilinè, mé nou ni on èspas ki vrèman fòmidab pou moun i konnèt li, ke nou pé animé avè dé déba tématik. Paske kan nou ka chèché an Gwadloup dé zèspas d'échanj pou nou anrichi nou, paske nou ni onlo moun ki ni dé konpétans, ki ni dé savwa, ki konnèt onlo biten, fò nou ni on big kit an nou pou nou pé fè péyi-la avansé é rèmèt kilti an nou o sen a pèp an nou menm. Sé sa lidé. É atravè twal-la nou kay fè la, avèk tout talan a Goudiz, twal-lasa, an pé di'w ke i ké fòmidab, an sav sa, sa an vwè ke Goudi ka fè an sòti la, i travay bon, pa ka jòdi dimanch, a 9 è nou té randévou, i té ka travay. Dakò? Sa an ja ka vwè fòmidab, mé sé on twal ki ni on dimansyon entènasyonal, ou dépi ou ké palé dè konpétisyon-la, tout moun, tout touris, tout navigatè ki vé kité la i yé, épi vin vwè twal-lasa. Paske ou konnèt talan a Goudi, ou sav ke sa i kay fè la, é si i mété adan on dimansyon istorik, sa kay ban nou kèkchoz dè fòmidab. An tout éta dè kòz. Alò, konbyen tan sa ou ka mèt pou pèmèt jistèman, paske an pa pansé on moun ki vin pou vini toutswit pou vwè Goudi penn, mé an ka pansé ke sé finalité a travay-la, sa ki enpòtan. Ki tan, Tchoulé, ou ka pansé ke zòt ké fin pwojé, biten-la, réalizasyon-lasa, métamòfòzasyon-lasa? Nòmalman, frèsk-la, nou ka prézanté lè 17 mas. Lè 17 mas. A la popilasyon. Sé on vandrèdi sa. Sé on vandrèdi sa. Mé ni on biten ki fòmidab ke i vo lè détou, sé vin vwè Goudi penn. Vin vwè Goudi. Sétadi ke restoran-la ka fonksioné, i ka fonksioné nòmalman. Moun ka manjé, mé Goudi la, an restoran-la, i ka penn. Ça vaut le détour. Ou ké vwè on boug kouché atè-la, ni pié, mé ou sav, sa i domaj, sé lè moun ka mò, yo ka bay valè a yo, mé mwen, sa fòmidab dè sa, vwala. Mé sé pou sa sa la osi, paske mwen ka konsidéré ke de tèl pwojé, non sèlman fò palé, mé fò palé dè sa dè Goudi, fò, o nivo de l'art culinaire, pa rapò a sa Bernie ka fè, Man Martial, é vou menm antan ke aktè, kolaboratè, étwat kolaboratè a pwojé-lasa, an ka pansé ke sé dé biten entérésan ke fò mèt an avan. É sé pou sa ke popilasion-la, téléspektatè ki akaz a yo jòdla, ka gadé nou jòdla la, fò yo bien sav, ében, ke tini dé moun ka goumé, ka lité, ka éséyé pòté on bon mannèv pou fè ar an nou répran sans a'y, pou fè artis an nou ègzisté, pou fè espas kilinè an nou évolié atravè lé pwodui de chez nous, et cetera. É sé sa ke Bernie té ka di, en. Paske on bon jou, man ka pasé, ki di Bernie, ban mwen graten a friyapen. A pa sa, man ka pansé, fò pa di, mé pa li, misié. Non, é pa li. É mwen mèt mwen fas avè fresk-la, mwen di, mé ka Goudi té vlé di menm ? A, mé nou, mé ka ou té vlé di ? Paske ni tèlman biten. Ou sav, tini dé moun ka di, an dé ti mo, kat pawòl, yo ka di 1000 mo. An dé ti mo, en, yo ka rivé a di 1000 mo. É an ka kwè ke sé sa. Mé alé sou entènèt, Goudi, ou ni on paj entènèt. Wi, an ni on sit. On sit, on sit menm, sé goudiart.org. goudiart.org. Ay si sa, gadé ka kanmarad-la ka fè, ki travay. É an ka di souvan, an ka di nou fò an péyi-la. Sa tout moun ka di, wè, alé, an toujou ka di nou fò, mé sé on réyalité. O nivo kilinè, o nivo spò, dan lo domèn, nou ka pòté bon mannèv. Alò, ay si sit a Goudi, gadé ka i ka fè, é sa ké ba zòt on lidé, é a moman-lasa, zòt ké déplasé zòt pou ay gadé fresk-la ke i ka réyalizé la. É sa, sé enpòtan. Ou té vlé rajouté on mo, Thierry ? A, mwen, an té vlé di Goudi mèsi paske sa an ka aprésyé avè'y, sé senplisité a'y. Sétadi, lè moun ka vwè'y la, moun-lan pé pa imajiné dimansion a'y. É nou ja diskité avè dé moun, an lokazion, an restoran-la, i palé ba dé moun, mé lè i ka rakonté moun sa i ja fè, moun-lan pa kwè'y. É lè i dévlopé lé foto, i montré'w sa i ja fè, ou ka di, mèrd, ti boug-lasa pé pa fè otan biten an vi a'y. Goudi ja ni twa vi. Tèlman biten i ja fè. É bon, pou mwen, sé on zanmi, sé vréman fièté dè ni akaz an nou ka fè fresk-la ban nou. É an ka di'w, sa ka frisoné. Mé lè Goudi ka penn, ou ka frisoné. An ka di'w, nou ka gadé fresk-la tou lé jou. I poko fini, mé chak jou ou ka vwè on biten diféran. É Goudi, sé la somme de plusieurs rêves. Ou ka vwè an tablo a'y. Sé sa, di'w, en. An di'w, an ké gadé'y, lè an ké rivé, an ké mandé on friyapen avè pétèt, an poko konnèt ka ki adan. Mé an ké sizé douvan fresk-la, mwen gadé, mé an sav ke ni tèlman biten a di, ke pétèt an réyalité, ou ké chanjé pou, olyé ou pran graten a friyapen-la, ou ké di, bon, ban mwen on ti ékrazé dè patat dous. Wè. Non, non, pa ni sa ki mandé, ki mandé a on dòt biten. É si ou pé mandé ba la'w fri a'w, ou ké pran, ou ké manjé bien. É sa, an vé rajouté, restoran-la ouvè a tout lé moun ki tounen vè lakilti, lé moun ki tounen vè lar, ki vlé on espas pou pwodui yo, pou fè on biten. Nou ouvè a popilasion an nou, paske, kon ou di, nou ni on savwa, nou fò. Wè, sé vré, sé vré. Nou trè fò. Sé vré. Bien, alò, Madame la Présidente Baltide Valéry, en, an ka raplé, en, ou sé direktris a foyer d'hébergement Le Champ Fleuri, a la JIPSA. La JIPSA. La JIPSA, toujou ka fè on ti, bon. É donk, nou kay palé aprézan la, avè Man Louis, dè dé jenn an mizik-la, paske objektif-la, i té ka di talè-la, sé dè fè dé pwojé pou ranmennen lajan. Mé èske zòt ni dé don dè sèten antrépriz, dé TPE, menm si yo té pétèt on ti biten, lé MPE, moyenne petite entreprise, et cetera. Paske ni onlo antrépriz, an pa konnèt, sé gran sipèmaché-la, ki ka vann on pakèt biten, mé èske zòt vwè yo pou mandé yo on akonpagnement pétèt finansyé oubyen vwè on konpagni d'aviation pou mandé yo on akonpagnement pou sé moun-lasa? Mé jisteman, sé lefèt ke ou ka ban nou lapawòl jòdla, pou nou pé prézanté ki moun nou yé, é ka nou vlé fè èvè lé pèsonn an sitiasion de andikap. Donk, mésaj-lasa ké pasé bokou mié é nou ké réyisi sètènman touché yo. Paske sé vré ke lidé-la pati de ékip du site de la Pépinière, lé kolèg èvè lé zizajé. Apré sa, nou oblijé prézanté pwojé an nou o konsèy d'administrasion, qui est présidé par le docteur Guy Ursule, avec des administrateurs, des bénévoles, des professionnels de santé. Donk, yo touvé éfektivman ke lidé-la té entérésan paske ni kanmenm dé zobjektif. Sé pa pran avion-la, pati o Sénégal, mé i ni vréman tout on apwoch, tout on travay ke nou fè avan, avek dé zobjektif pédagojik pou la pèsonn, mé osi pou lé lien é lé rélasion ke nous aurons aussi là-bas. Donk, une fois ke tout biten-lasa té ja bien pozé, aprézan, nou ékri on pwojé, nou ka difizé, nou ka éséyé jisteman kontakté lé zantrepriz, lé chef d'antrepriz, lé donatè, paske sé vré ke nou sav ke tisi ékonomik-la, sa difisil pou tout moun. Mé le fait ke nou ka patisipé jòdla dan émision-la, pétet ke nou ké touché bokou plis moun, yo ké konprann lé choz, é a moman-lasa, yo ké pétet ban nou soutien-la. Wi, fòs-la. Wi, fòs-la. Alò, mé déja, vwayaj-la, sé prévi pou ki tan ? Alò, vwayaj-lasa, sé on kestion de bidjé. Nou té ja prévwa pou nou pati o mwa d'out la 2023. Mé sé vré ke réyalité-la ka fè ke finalman, nou ka di nou konsa, eske fodré pa nou ka kontinié travay-la pou nou pé ni sifizaman de fon ? É pétet ke si réyelman limit an nou koté le mwa de jen, si nou pa ka réyisi bouklé bidjé-la, nou ké oblijé ripòté vwayaj-la lanné pwochèn. Vwala. Mé sé vré ke lé choz difisil, nou ka avwé zot ke lé choz difisil. Nou pa ka mandé on soutien finansié total, paske kon Man Louis té ka èspliké'w, i ni kanmenm on sèten kontribision dé pèsonn, paske tou lé mwa, yo ka ékonomizé, yo ka fè, yo ka pòté mannev menm. Yo ka pòté mannev, nou tout ka pòté mannev, yo ka kontribié. É nou té ké enmé ni fòs-la pou ni le konpléman a sa nou. Alò, eske sa té pétet nòmal osi ke zot fè on demann de sibvansion rapidman du côté de la région, du département, surtout le département ki sé, donk sé konpétans direk a'y pratikman, en ? Wi, sé sir ke nou ké dépozé, en, dé dosié. A ben, fo dépozé, fo di, a, misié Losbar, mi on biten ki on jan asé entérésan, wi, mé sé sa, en, prézidan Losbar, ben, fo éséyé fè mannev. Lé politisien, yo kanmenm a lékout, yo trè réseptif. Yo a lékout, yo ka édé zot, sé sa ? Wi, mé sé sir ke ou sav tout biten administrativman, ni on délè, i ni kanmenm dé prosédi a respekté é tout. Wi, bien sir. Donk, nou ka alé dépozé sé dosié-la. Nou ka dépozé, dakò. É nou ka espéré ke yo ké ban nou soutien-la ki fo la. Wi, alò, kouman konnet yonn dé komèsan ké éséyé kanmenm vwè si, menm si sé ta la ba'w on 50 éwo, ta la ba'w on 40, ta la ba'w on 20, sé grenn diri ka fè sak diri, nou ké éséyé vwè gadé si sa posib, é ké kontakté yo adan kad-lasa pou zot, mé an ké mété'w dirèkteman an kontak avè yo. Donk, alò, évidaman, ni on déjeuner, sé jédi 16 mas. An retienn osi inogirasion a fresk a Goudi a la Route du Rhum, sé le 17. Wi. Alò, Man Louis, eske ou pé ban nou kèlkè èsplikasion si kijan sa kay déwoulé, jouné-lasa, piske déjeuner an mizik, di nou dé ti mo, kat pawòl si tou sa. Épi, a la teknik, si yo pé met fresk-la a lékran, sa dé pétet osi sèvi sé téléspektatè-la konsènan lé kontak téléfonik. Paske an ka vwè ni dé niméwo téléfòn, sé téléspektatè-la ké pwobableman pran sé niméwo-la. Ok, donk an fet, nou ka òganizé on déjeuner an mizik, sa ki fet le 16 mas, o Lamanten, ladres sé Villa Abella. Sé on vila ki ka twouvé la rue du Quartier d'Orléans, a Bréfort, o Lamanten. Donk, nou ni on òkès, en, ki épi nou. Wi. Mé sé on fòs ki ka ba zot, òkès-la ka pasé. Wi, òkès-la ka ban nou bel fòs. É non, sé Tropical Box. Tropical Box. A ben, félisitasion pou Tropical Box. Mwen, an ka aplodi zot, Tropical Box. Paske dé biten kon sa, fò fè gratwitman pou sé asosiasion-an, sé pou moun andikapé, moun ki an difikilté. É osi, si Tropical Box pa abitié, mwen, an òkès ba zot gratwitman osi. Annou alé. Sé kon sa sa ka yé. Alò, Man Louis, ou té ka di nou. Alò, donk, jisteman, ké ni on òkès, nou ké ni on DJ osi ki li osi i twouvé, li osi, i vlé patisipé gratwitman ban nou osi, en. Ah, ben, sé bien. Donk, sé trè bien. Nou ni on meni, en, ki méli-mélo. Alò, a kilè sa ka koumansé déja? A kilè sa ka koumansé? Sé a midi. A midi, dakò. Sé de midi jiska 20 è, jiska lè fini. 20h30. Non, jiska 20 è. 20 è. Jiska 20 è. Jiska 20 è. Paske lè landèmen, ni travay. Lè landèmen, ni travay, wi, épi bon, ni dé pwotokòl a respekté, piske wi, nou dakò si tou sa. Alò, donk, nou ni on meni é nou ka tyenn a rèmèsyé déja osi on trétè, en, ki pòté osi garan ban nou. Volontè, wi. Toki, misié Toki. Épi, menm si, en, ke sé nou la osi, nou ka édé osi adan diféran, kouman di, adan konfèksyon a sé répa-la, en, piske sé lé édikatè osi, yo ka mobilizé yo. Donk, nou ké ni on meni, nou ni dé lo osi a gagné, piske nou ké ni on bingo. É adan bingo-la, sé vré ke nou fè apèl a dé PME, en, dé moun an Gwadloup ki édé nou, nou rivé a ni dé ou twa lo gratwi. Notaman, an ka pwofité pou mwen rèmèsyé Sil Coiffure, piske sé on madanm, en, sé on antreprenè, mé li jwé le jeu. Ni osi Beauty Apparence ki jwé le jeu. Donk, an ka vréman tyenn a rèmèsyé tout sé moun-lasa ki vin pòté kontribisyon a yo, paske sé yo osi ki édé nou pou nou ni kèlke lo. Plis, bon, an pé ké rantré dan lé détay, mé ni dé ou twa dòt moun ankò ki ka édé nou. Bon, alò, konsènan meni-la, an ka réprann, an ka vwè, sé on méli-mélo fréchè, é sa, chiktay de morue, sé bien sa? Wi. Wi, wi, sé sa. A ben, sé yenki bon biten, an ka vwè la, frikasé de kòk, kòk sou pyé, avèk son ri haricot rosé, griyad, ribs, cuisse de poulet, avèk son ri madras, et cetera. Wasou, mwen enmen sa osi, donbré wasou. Sé klè, sé tout an Tété dwèt ki non a'y menm? Ben, tété dwèt paske i bon, en. I bon, dakò. Ben, bien sûr. É bien évidaman, bon, vwala. Donk, tou sa ka fèt le 16 mas. Le 16 mas, vin soutyenn nou. Ou ka mandé tout moun. Mèsi, mwen ka mandé zòt vini, tout pèp Gwadloup, dè vin soutyenn nou. Dayè, nou ni on niméwo téléfòn. C'est pour la bonne cause, tout à fait, sé sa té ka mandé, ke 30, bay li ankò a lantèn. Alò, yo pé kriyé nou o 33, sé on pòtab, en, 06 90 33 33 28, oubyen o 05 90 92 34 18. Donk, pa ézité. Nou ka répété niméwo téléfòn-la kanmenm, paske moun pa ni, lè tan ke yo konprann, pé ke yo pétèt pa tan ékri. Alò, niméwo téléfòn-la pou kontakté nou, pa ézité, sé 06 90 33 33 28 é 06 90, 05 90 92 34 18. Wè, fiks-la, sé 05 590 92 34 18. Donk, madanm, alò, an ké di madanm Baltide, donk, vou direktris a òganizasyon-an, mé zòt ni tout on staff otou dè zòt, ni pétèt on trézoryé, ni on prézidan, ni an pa sa, non? Anfen, nou, mwen an direktris a établisman-la. Wi. É établisman-la ni on asosyasyon jèsyonè, non a'y sé l'AGIPSA, é ankò an té ka èspliké, ni on prézidan, en, doktè Guy Ursule. Nou ni osi on direktè jénéral, en, misié Joseph Blonbeau. É konsèy d'administrasyon-la konpozé d'administratè, trézoryé, sèkrétè, kon an té ka èspliké, dé pwofésyonèl dè santé bénévòl. Vwala. É answit, nou annsou, nou ni dan sèt établisman-la, é mwen, an ni kontab, an ni sèkrétè, an ni pwofésyonèl. É sé tout òganizasyon-la ki motivé pou nou pé atenn objèktif an nou, réyisi prèmyé manifèstasyon-lasa, paske i ké ni dòt, paske nou bizwen kanmenm éséyé rédui o maksimòm le coût pour les personnes en situation de handicap. De handicap, wè. Vwala. Alò, nou rivé pratikman bout a jaden Étienne, en, sé konsa an ka di sa, mé nou kay fè on tour de table rapid avè déja Bernie, a ben nou ké koumansé pa la, nou ké rédésann. Wè. Bernie, alò, ka ou ka atann dè frèsk-lasa, paske déja la, ka gadé bèl lenj-la ou ni si'w la, avè tout sé koulè-la. A pa Goudi ki di'w mété ti fléri-lasa? An ka suiv Goudi. Ou ka suiv li, a ben, sipè. Paske i ka fè dé biten fòmidab, sé joli, sé bèl sa i ka fè la. Alò, tout moun, tout Gwadloupéyen pé vin dékouvè'y adan rèstoran-la. Wè. Fè on ti po, fè on déjeuner, fè on dîner, paske nou ouvè du lundi au samedi é tout lajouné. Dakò. Alò, yo pé pwofité. Alò, mèsi. Goudi, ou ka raplé nou, inogirasyon-la, ou té ka di sé le 17. Wi, sé le 17. Èske ou ja fin, Goudi, pou le 17? Wi. Wi. Dakò. À partir de quelle heure ? Ben, sa nou ké kominiké anlè, mé nou ké fè sa. Non, mé si apré sa nou ka kominiké, wi. A wi, mé nou... Lè-la, sé ki lè ? Nou ké fè sa an swaré. Ti lè ké ban nou lè-la. Nou ké fè sa an swaré, paske sé on vandrèdi, moun ka travay, é yo ké vin détann yo an inogirasyon-la. Dakò. Alò, tu voulais, à partir de quelle heure, la, l'inauguration ? Nou ké fè sa, kon ou di, nou ké fè sa an début de soirée. Début de soirée. Début de soirée. Non, nou ké kominiké sa. An ka pran labal o bon, an ka pwofité pandan sé dé madanm-la, paske an ka vwè yo ka défann on kòz ki nòb. Wi. Nou ka fè sa an live. Nou pé mété, si Goody dakò, nou pé mété on dépo, on vant dè tablo a Goody's, a kaz an nou, à la Route du Rhum, é Goody, anlè sa i touché, i ké bay on pousantaj a sé dé madanm-la pou kòz-la, sé on kòz ki asé nòb. Pou asosyasyon-la ? Pou asosyasyon-la. Nou ka fè on vant dè tablo a Goody, é li ké bay on pousantaj a vant a tablo-la pou asosyasyon-la. Nou fè on live, nou fè on live. Wè, wè, paske an pa mandé si... An manké fèmen pòt a émisyon-la. Mé an fè on live. Vwala. A ben, wè, wè. Lavi sé on sèl konba. Sé sa, Lagwadloup. Nou, san biten nou ka di, l'union fait la force. La ka rété 35, 45 segonn. An ja vwè réalizatè-a ka fè an sign. An tout éta dè kòz, sa ke an ka di, sé ke fò nou rété, fò nou soutyenn nou, fò nou rété men dan lamen pou on méyè landèmen. Tout à fait. Si nou pa fè sa, nou pri. Nou pri. Tout à fait. É ou ka vwè, si ou lé, ou fè sa d'une façon tèlman spontanée, mwen menm, an ka di'w mèsi pou asosyasyon-lasa, poutan, an rèsèvwa asosyasyon-la, an pa té konnèt, sé Man Louis ki kriyé pou asosyasyon, pou manifestasyon-la, pou déjeuner-la, épi sa yo ka fè, lé zaktivité ke yo ka fè, tout. É sé on striktir, kon direktris-la té ka di, ki ka ègzisté dépi X tan. É mwen, sa té ka on pé jéné mwen, lè ou vwè an di, bon, fò entèpélé le département, sé paske an ka konstaté de tèl kòz, pou dé biten ki si enpòtan, nou pé pa rété ka kémandé. Fò té ja ni on biten konkrè, paske, madame la directrice, lè ou ka di ke si zò pa réini, si lé fon, zò ké oblijé ranvoyé sa lanné pwochèn, non. Mé sé lanné pwochèn, pétèt pami tout sé moun-la ki avè zòt la, dé twa ki ja monté an fil-la, on sé ke an pa swété, mé bon, ne faut pas renvoyer à demain ce qu'on fait aujourd'hui, é sé sa pou ke sé politik an nou la konprann. Alò, fè mannèv pou sé dosyé-la, é mwen menm, an di'w, an ni dé piti artizan, an ké entèpélé yo, an ké mèt yo an kontak, déja an ké kriyé yo, an ké ba yo kontak a zòt, menm si 50, 60 éwo yo ba zòt, sa ké toujou otan, sé grenn diri ka fè sak diri. Nou rivé an bout a jaden. Étienne, vous voulez rajouter un petit mot ? Non, je voulais vous dire merci beaucoup de nous avoir reçus et nous avons rencontré de formidables personnes. Sé objektif-la. Oui, et de toute façon, nou retienn osi adrès a restoran La Route du Rhum é nou ké ni lokazyon dè fè on sòti avè lé izajé. É sirtou, ay vwè èv a misyé. É nou ké vin déjeuner adan restoran-la avè'y. A ben dakò, tou sa bon. Sé ansanm, ansanm nou ké rivé a remonté certaines pentes. Bien, merci déjà d'être venu, paske san zòt pa ni émisyon, en, sé sa osi pwoblèm-la. Alò, nou rivé an bout a jaden, an ka rapélé zòt a la réalizasyon, sé Daniel Cornély. É donk, nou ké rètwouvé nou dimanch pwochen avè dòt envité pou on tout nouvèl émisyon. É nou ké palé dè onlo dòt biten entérésan ki entérésé nou an péyi-lasa. Kenbé fò, pasé on bèl simenn é a dimanch pwochen.